cara bantu efektif dan cara relaksasi nafas dalam. Ya, adapun alat dan bahan, bahan pertama itu handuk, yang kedua itu perlak, dan yang ketiga itu air hangat. Adapun tujuan dari bantu efektif yaitu untuk meningkatkan suplai oksigen ke dalam tubuh dan mengurangi sekret yang ada dalam tenggorokan. Dan adapun tujuan dari relaksasi nafas dalam yaitu untuk mengurangi rasa nyeri yang dirasakan oleh pasien. Selamat menyaksikan. Perkenalkan, nama saya Perawat Gigi dan di sini saya akan melakukan cara bantu efektif dan cara relaksasi nafas dalam. Apa benar Ibu Umus? Ya, mungkin di sini Ibu waktunya kurang lebih 20 menit ke depan. Apakah Ibu bersedia? Dahulu saya akan mengatur posisi Ibu dengan cara posisi tengah duduk. Ya Ibu, saya Sibuk. Mungkin Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya, bagaimana Ibu setelah melakukan tarik nafas dalam? Agak mendingan di sus. Sebelumnya sus apa itu tujuannya ini relaksasi nafas dalam? Tujuannya itu Ibu untuk menenangkan rasa nyeri yang Ibu rasakan. Itu Ibu. Ya Ibu, mungkin cukup sekian dari simulasi apa? Ya Ibu, mungkin cukup sekian dari tindakan yang saya lakukan hari ini. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Apabila ada sesuatu yang Ibu perlukan, mungkin bisa menghubungi saya ke ruang perawatan. Terima kasih Ibu. Sama-sama. Ya Ibu, assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam sus. Mungkin itulah tadi video dari saya mengenai cara bantu efektif dan cara
relaksasi nafas dalam. Cukup sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.